kwa nani kama si kwako? Twende kwa nani kama si kwako? Twende kwa nani Bwana kama si kwako? Twende kwa nani Bwana kama si kwako? Twende kwa nani Bwana ukapate msaada huko? Twende kwa nani Bwana kama si kwako? Twende kwa nani Bwana kama si kwako? Twende kwa nani Bwana kama si kwako? Twende kwa nani Jehova kama si kwako? Twende kwa nani Bwana kama si kwako? Twende kwa nani? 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 Twende kwa
Sana kwako tumekuwa
kutaka msaada, kutaka tumaini, kutaka nguvu, kutaka msaada, kama yule mtoza ushuru aliyejiona hafai, akipiga piga, akajiona ni kiumbe cha ovyo, akajiona hastahili, atakuja mbele za Bwana, atakuinua macho mbele za Bwana. Alijiona hafai, lakini alienda kwa msaada. Na wewe kama unajua una msaada, kama unajua hauna kwa kukimbilia, usiombe kwa kujibalansi, usiombe kwa kujionea huruma, usiombe kwa kujionea huruma. Hiyo huruma yako ndio itakayokuangamiza. Omba mbele za Mungu, hautakufa, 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 hautakufa ukitoa nguvu zako zote, ukitoa nguvu zako zote, ukipaza sauti yako yote, ukipaza sauti yako mpaka inakwama. Usione aibu, hakuna atakaye kucheka hapa. Wote tumekwama, hakuna atakaye kucheka. Wote tunahitaji msaada kwa Mungu, wote tunamhitaji Mungu. Hakuna anayemcheka mwenzake, hakuna atakaye mcheka mwenzake. Huyo atakaye kucheka, ujue na yeye amechekwa huko alikotoka, lakini tuko mbele za Mungu. Wote tumpazie Mungu sauti, tumwite, tuseme Baba, Baba tuko hapa, hatuna mwingine, hatuna mwingine, hatuna kwa kukimbilia. Tunasema twende kwa nani? Tunaangalia tuliwakimbilia ndugu zetu, lakini waliishia kutuumiza. Tulivikimbilia vitu vya maisha haya, lakini viliishia kutuumiza, viliishia kutuachia presha, viliishia kutuachia msongo wa mawazo, viliishia kutueta wa kawaida. Tuliwakimbilia ndugu zetu, walituumiza. Ndio maana tumekuja kwako, tumekuja kwako Baba, tumekuja kwako, tumekuja kwako, tumekuja kwako, tumekuja kwako, tumekuja kwako.
tumekuja kwako. Baba tunamcha na wewe, Baba tunaacha na wewe, Baba tunaacha na wewe, Baba tunaacha na wewe, Baba tunaacha na wewe, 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 tunaacha na wewe. Kuomba kwetu, kupiga kwetu kelele ni ishara ya kwamba peke yetu hatuwezi, ni ishara ya kwamba peke yetu hatuwezi, nguvu zetu peke yake haziwezi, peke yetu hatuwezi, ni ishara ya kwamba Baba, bila wewe tunakwama, bila wewe tunakwama, bila wewe tunakwama. Tumekwama Bwana, tumekuja kwako, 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 tumekuja kwako. Hatuna kwa kukimbilia, hatuna kwa kukimbilia, hatuna kwa kukimbilia, hatuna kwa kukimbilia, hatuna kwa kukimbilia. Bwana, tumejua kwako yako maneno yenye uzima, kwako liko tumaini la kweli, kwako yako maneno yenye uzima, kwako yako maneno yenye uzima. Tulivyokuja mara ya kwanza, ulitoa mizigo yetu, ulitutoa kwenye namna nyingi, ulitutoa kwenye madawa ya kulevya, ulitutoa kwenye ulevi, ulitutoa kwenye umalaya. Kwako yako maneno yenye uzima, kwako yako maneno yenye uzima, kwako yako maneno yenye uzima. Ulikausha tabia chafu zilizokuwa zimeshindikana kwa pesa, zilizokuwa zimeshindikana kwa ushauri na saa tuliokutana nao huko ndani, lakini tulivyokuja kwako tumekutana na maneno yenye uzima. Twende kwa nani? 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 Tuliko na maneno yenye uzima, tuliko na huruma ya kweli, tuliko na upendo wa kweli, tuliko na huruma ya kweli, tuliko na upendo wa kweli. Twende kwa nani? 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 Tuliko na huruma ya kweli, tuliko na huruma ya kweli, tuliko na huruma ya kweli. Ulituokota watu tuliokuwa tumedharauliwa, watu tuliokuwa hatutamaniki na ndugu wa yoyote. Ulitutoa kule, ulitutoa kwenye unyonge ule, ulitutoa watu tuliokuwa tumedharauliwa, ulituokota majalalani, ulituokota pachafu, ulituokota pachafu. Bwana, tumekuja kwako tena, tumekuja kwako tena. Wewe uliyetutoa kwenye namna nyingi chafu, wewe uliyetutoa kwenye mateso yale, tunaamini Bwana, hata mateso na giza hili lililoko mbele yetu waweza kutuondoa, waweza kutuokoa, waweza kutuokoa, waweza kutuokoa na madhila yanayotupata wa Tanzania, na madhila yanayotupata wa Tanzania, na madhila yanayolikumba kanisa lako. Waweza kutuokoa, waweza kutuokoa, waweza kutuokoa. Twende kwa nani Baba? Twende kwa nani? Tupate msaada. Twende kwa nani? Tulikuwa na huruma ya kweli. Twende kwa nani? Tulikuwa na upendo wa kweli. Kama si kwako, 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 kama si kwako. Tumekuja Bwana, tumekuja tena, tumekuja tena kwako, tumekuja tena kwako. Tunahitaji msaada, tunahitaji msaada, tunahitaji msaada, tunahitaji msaada. Pasipo wewe hatuwezi, pasipo wewe hatuwezi, pasipo wewe hatuwezi lolote, pasipo wewe hatuwezi chochote, pasipo wewe hatuwezi lolote, pasipo wewe hatuwezi chochote, pasipo wewe hatuwezi lolote, hatuwezi Baba. Peke yetu hatuwezi, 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 peke yetu hatuwezi kuwa wanyonge hivi. Ni kwa sababu Baba ya mengi yaliyotushinda, ni kwa sababu ya mengi yaliyoshindikana kwenye maisha yetu, lakini haihalalishi sisi kulizika na hali hii tulionayo, haihalalishi sisi kuona haya ndio maisha, haihalalishi sisi kuona haya ndio maisha. Watu kutekwa, watu kuuliwa, watu kuishi katika nchi yao kama watumwa,
haya sio maisha, haya sio maisha, haya sio maisha, haya sio maisha. Watu kuishi kwenye nchi yao kama watumwa, watu kuwa na wasiwasi wa kuishi. Baba, tunakuja kwako, tunakuja kwako, tunakuja kwako, tunakuja kwako, tunakuja kwako, tunakuja kwako. Tunaleta mizigo yetu, tunaleta mizigo, tunaleta mizigo yetu, tunaleta mizigo yetu. Utazame dhuluma inayoendelea Tanzania, dhuluma ya uhai. Utazame dhuluma ya uhai inayoendelea kwa taifa hili. Jehova, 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 tumekuja kwako, tumekuja kwako, tumekuja kwako, tumekuja kwako, tumekuja kwako, tumekuja kwako, tumekuja kwako. Hatuna kwa kukimbilia, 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 hatuna kwa kukimbilia. Tumekuja kwako, tumekuja kwako, tumekuja kwako. Wale tuliowategemea nao hawaoni njia, wale tuliowategemea nao hawaoni njia. Umemaki wewe, umemaki wewe Baba, umemaki wewe, umemaki wewe Mungu usiyeshindwa, umemaki wewe Mungu usiyeshindwa. Tunakuita Bwana. Angalia Baba, angalia mateso haya, angalia maumivu haya, angalia kilio hiki, angalia mateso haya tunayoleta kwako, angalia mateso haya, angalia kilio hiki tulicho nacho wa Tanzania, angalia kilio hiki tulicho nacho wa Tanzania. Angalia Bwana mateso ya wazazi wetu, angalia Bwana mateso ya wazazi wetu, uko mafichoni waliko, uko mafichoni waliko, na watumishi wengine kadha wa kadha ambao wako nje ya nchi, ambao wamekimbia nchi, wamekuwa watumwa, wamekuwa watumwa katika nchi yao wenyewe kwa sababu ya dhuluma ya uhai, kwa sababu ya viumbe wachache waliojipambanua kwamba wao wana uhalali wa kuishi katika nchi. Tunaleta kwako mizigo hii, tunaleta kwako mizigo. Ulisema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Baba, tunaleta mizigo hii, utupumzishe mizigo ya utekaji, mizigo ya uuaji. Mizigo hii tunaileta kwako, tunaleta mizigo hii, tunaleta mizigo hii kwako, tunaleta mizigo hii kwako, tunaleta mizigo hii kwako. Bwana, tunaomba uturumie wa Tanzania, uturumie Baba, uturumie Baba, uturumie wa Tanzania katika kipindi hiki tunachopitia Baba. Fanya jambo Baba, Baba lifanyike jambo, Baba lifanyike jambo, Baba lifanyike jambo. Ijulikane kwamba upo, ijulikane kwamba upo, ijulikane kwamba upo Tanzania, ijulikane kwamba nguvu zako zipo. Baba ufanye jambo, tunakuomba Bwana, tunakuomba Baba, tunakuomba Baba. Utazame kiburi cha waovu hao, utazame kiburi cha wauaji hao waliojipambanua usiku na mchana. Wanasema mwiteni na Mungu wenu, mwiteni na Mungu wenu tuone, mwiteni na Mungu wenu tuone kama tafanya chochote. Tangu mmeanza kumwita, tangu mmeanza kupiga kelele kwamba Mungu fanya jambo, mbona hajafanya chochote? Mungu, wewe hauwai wala uchelewi, wewe hauwai wala uchelewi. Sisi tumekuwa kama mwanamke mjane aliyekutana na dhihaka, aliyekutana na sura za kila namna kwa yule kadhi dhalimu, kwa yule kadhi dhalimu. Lakini yule mwanamke mjane hakuacha kumwendea yule kadhi dhalimu, hakuacha kumwendea yule kadhi dhalimu. Lakini yule mwanamke mjane hakuangalia kadhi dhalimu anamtazameje, hakuangalia yule kadhi dhalimu anampeje majibu ya mkato, majibu makali. Yeye alichokuwa anakiangalia ni kupewa haki yake, ni kupewa haki yake, ni kupewa haki yake. Na sisi Bwana hatuangalii tunakutana na ugumu kiasi gani, tunakutana na kejeli kiasi gani, tunakutana na ukimya
dunia kiasi gani, lakini hatuachi kuja, hatuachi kuja, kwa maana ulisema, je, si zaidi watu wale ambao watakuwa wakimwomba Mungu daima, wakikuitia daima, utapata na wala utachelewa. Wewe hauwahi wala uchelewe, wewe hauwahi wala uchelewe. Jehova, Jehova, tunakuita, tunakuita, tunakuita. Fanya jambo Baba, fanya jambo. Uturumie Baba, uturumie, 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 uturumie. Hatuna kwa kweli, hatuna kwa kukimbilia, hatuna kwa kukimbilia, hatuna kwa kukimbilia Baba, hatuna kwa kukimbilia Baba. Tumeona msaada wetu uko kwako, tumeona msaada wetu uko kwako, msaada wetu uko kwako, msaada wetu uko kwako. Hatuna kwa kukimbilia, hatuna kwa kukimbilia, hatuna kwa kukimbilia. Tumekimbilia kwako, tumekimbilia kwako, kuliko na msaada, tumekimbilia kwako, kuliko na msaada, tumekimbilia kwako, kuliko na msaada. Twende kwa nani? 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 Ndugu zetu wanashindwa kutoa majibu ya unyonge huu. Ndugu zetu wanashindwa kutoa majibu ya unyonge huu, ya kutoa huku. Pesa zinashindwa, wenye vyao wameshindwa kutoa majibu ya tatizo ya swali. Umebaki wewe Baba, umebaki wewe, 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 umebaki wewe Baba, umebaki wewe, umebaki wewe, umebaki wewe, Mesia, Mesia, umebaki wewe, umebaki wewe, umebaki wewe, umebaki wewe, umebaki wewe, umebaki wewe, umebaki wewe. Jehova, tusaidie, tusaidie Baba, tusaidie Baba, tuokoe Baba, tuokoe Baba, tuokoe Baba, tuokoe na udhalimu, tuokoe na udhalimu, tuokoe na udhalimu, tuokoe na uovu. Mungu wa rehema, tunaomba rehema zako ziwe nyingi juu yetu, rehema zako ziwe nyingi juu yetu, rehema zako ziwe nyingi juu yetu, rehema zako ziwe nyingi juu yetu. Bwana, tunaomba uturumie Baba, uturumie, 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 uturumie. Tuko Baba, hatuna kwa kwenda, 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 hatuna kwa kwenda. Hata kama haya yametupata kwa sababu ya makosa yetu, hata kama haya yametupata kwa sababu ya makosa yetu, lakini tunajiuliza, twende kwa nani? Twende kwa nani? Kuliko na huruma ya kweli, kuliko na rehema, kuliko na rehema nyingi. Hata kama haya yametupata kwa sababu ya makosa yetu, kwa sababu ya kuruhusu ushoga, kwa sababu ya kuruhusu maovu mengi katika taifa hili, kwa sababu ya dhuluma, kwa sababu ya ushoga. Baba, hata kama haya yametupata kwa sababu ya makosa hayo, na ndio maana tumekuja kwako, kanisa lako tumekuja kwako, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Hatuna kuingia kuliko na huruma, kuliko na rehema, kuliko na rehema tena. Ni kwako tu, ni kwako tu, ni kwako tu, ni kwako tu, ni kwako tu. Baba, turumie Baba, turumie Baba, turumie Baba, turumie Baba, turumie Mungu wa rehema, turumie Mungu wa rehema, turumie, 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 turumie Baba, turumie, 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 turumie. Na ndio maana Baba, tuko hapa tunajipiga piga kama yule mtoza
ushuru, kama mtoza ushuru aliyejiona hafai alipokuja mbele zako, alipojiona hafai, alipojiona hata kuinua macho yake mbele zako, anaona hakustahili, anakuona hafai, anaona hafai. Tumekuwa kama yule mtoza ushuru aliyejiona hafai akakuja mbele zako kwa sababu ya makosa. Nasi Bwana tunajirusharusha, tunapiga kelele, tunapiga kelele, tunajirusharusha, tunalialia hapa. Ni ishara ya kwamba Bwana hatustahili chochote, hatustahili. Ni rehema zako zimetuvuta, ni rehema zako zimetuvuta. Uliyesema njoni tusemezane, uliyesema njoni tusemezane. Bwana, tumekuja kusemezana, tunaleta shida zetu, tunaleta shida zetu, tunaleta shida zetu kwako, tunaleta shida zetu kwako. Uliyesema kwamba uliyesema kwamba njoni kwangu ninyi wote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwako liko pumziko, kwako liko pumziko, kwako liko pumziko, kwako tunatoa mizigo. Bwana, tumekuja kutoa mizigo yetu. Ona mioyo yetu ilivyoelemewa, ona miili yetu ilivyonyonge, ona miili yetu ilivyo dhaifu, ona miili yetu ilivyo dhaifu, ona mioyo yetu ilivyo. Ni ishara ya kwamba Bwana tumebeba mizigo, tumebeba mizigo ambayo Bwana hatujui tutaitoa wapi. Tumesikia kwako unatoa mizigo, tumekuja kwako, tumekuja kwako kutoa mizigo, tumekuja kwako kutoa mizigo, tumekuja kwako kutoa mizigo, tumekuja kwako kutoa mizigo. Hatuna mwingine, hatuna mwingine, hatuna mwingine. Tunajua wewe ni Mungu usiyebadilika, wewe ni Mungu usiyebadilika, ahadi zako hazibadiliki. Wewe ni Mungu usiyebadilika, wewe ni Mungu usiyebadilika, wewe ni Mungu usiyebadilika. Nguvu zako ni zile zile, nguvu zako ni zile zile, zile nguvu zilizotutoa kwenye magonjwa yaliyoshindikana, zile nguvu zilizotutoa kwenye umalaya ulioshindikana, zile nguvu zilizotutoa kwenye hasira iliyopita kiasi, zile nguvu zilizotutoa kwenye mawazo ya kutaka kujinyonga, ile nguvu hata sasa ipo ndani ya jina lako. Ile nguvu bado ipo, ile nguvu bado ipo, iliyo na uwezo wa kututoa hata hapa tulipo Baba, wa kututoa kwenye sitofahamu, ya kututoa kwenye sitofahamu. Usipoturumia wewe, hakuna wa kuturumia. Usipoturumia wewe, hakuna wa kuturumia. Pande zote Baba, tunasubiriwa kwa hamu, tunasubiriwa kwa hamu ili tuaibike, tunasubiriwa kwa hamu ili tuaibike, ili tuaibike. Tumeandaliwa maneno ya kusema huyo Mungu, ngoja tumuone, ngoja tumuone. Baba, wote tunasubiria uonekane, wote tunasubiria waovu wanasubiria uonekane, waovu wanasubiria wazione nguvu zako. Na sisi Bwana tunatamani uonekane, tunatamani uonekane, na ndio maana
tuko hapa, na ndio maana Baba tuko hapa, tumekuja kwako, tukichuchumilia uwezo na nguvu zako, tunanyenyekea kwako, tunanyenyekea kwako, tuko hapa Baba, tunanyenyekea kwako, wewe ndiye msaada wetu wa mwisho, hatuna mwingine, wa kutusaidia, hatuna mwingine. Baba, tunanyenyekea kwako, usikie maombi haya, tunaomba kwako, tunausubiria wokovu wako, tunakuita, tunaamini nguvu iliyo tunaamini nguvu iliyo ndani ya maombi, tunaamini nguvu iliyo ndani ya jina lako, tunaamini nguvu iliyo ndani ya jina lako. Sisi ni wale ambao pasipo wewe hatuwezi lolote, sisi ni wale pasipo wewe hatuwezi lolote, pasipo wewe Baba hatuwezi lolote, pasipo wewe hatuwezi lolote, pasipo wewe hatuwezi lolote. Tunaishi kwa nguvu zako, tunaishi kwa neema yako, tunaishi kwa nguvu zako, tunaishi kwa neema yako, tunaishi kwa nguvu zako, tunaishi kwa neema yako. Nguvu zetu ziko kwako, jeuri yetu iko kwako. Baba tunakuita, neno lako linasema watapiga mbio lakini hawatachoka. Kwa nini sisi tunachoka? Ni ishara ya kwamba bado nguvu zako hazijadhihirika kwenye miili yetu, Maandiko yanasema watapiga mbio wala hawatachoka. Maandiko yanasema watapiga mbio wala hawatachoka. Kwa nini sisi tunachoka hata tukiwa katika maombi? Kwa nini sisi tunachoka tukiwa mbele zako? Ni kwa sababu ile nguvu bado haijadhihirika kwetu, ni kwa sababu ile nguvu tunayoichuchumilia bado haijawa dhahiri katika miili yetu, ni kwa sababu ile nguvu tunayoichuchumilia hapa bado haijawa dhahiri kwenye maisha yetu, kwenye miili yetu.
Baba tunakuita, tunakuita Baba, tunakuita, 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 tunakuita katika ibada hii. Tunaomba uunde shauku, tunaomba uunde shauku, tunaomba uunde shauku. Mtumishi wako Mary alisema kwamba ibada kwangu inategemea shauku nilionayo, ibada kwangu inategemea shauku nilionayo, ibada kwetu inategemea shauku tulionayo, inategemea shauku tulionayo, inategemea shauku tulionayo. Na shauku tutaipata kwenye maombi, na shauku tutaipata kwenye maombi. Shauku iko kwenye maombi, shauku iko kwenye maombi, nguvu iko kwenye maombi. Mungu tusaidie, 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 tusaidie Bwana, tusaidie, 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 tusaidie Baba, tusaidie, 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 gusa maisha yetu, gusa maisha yetu, gusa maisha yetu, gusa miili yetu ya unyonge, gusa miili yetu ya unyonge. Nguvu yako ya uponyaji ikatembee katika ibada hii, nguvu yako ya uponyaji ikatembee katika ibada hii. Yeyote aliye dhaifu, yeyote aliye mnyonge, yeyote aliye dhaifu, yeyote aliye mnyonge, yeyote aliye na tatizo katika mwili, asiondoke na hiyo tatizo, asiondoke na huo mzigo, asiondoke na huo mzigo. Jehova, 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 Jehova. Bwana tunaomba, tunaomba, tunaomba nguvu yako itembee katika ibada, itembee katika ibada, itembee katika ibada. Nguvu yako ya uponyaji, nguvu yako ya uponyaji, nguvu yako ya uponyaji, nguvu yako ya uponyaji, nguvu yako ya uponyaji itembee katika yetu, itembee katika yetu. Tunaamini ile nguvu iliyo ndani ya jina lako, tunaamini ile nguvu iliyo ndani ya jina lako, iliyo ndani ya jina lako, tunaamini iliyo ndani ya jina lako, iliyo ndani ya jina lako, iliyo ndani ya jina lako. Bwana, maandiko matakatifu yanasema kwa kupigwa kwako sisi tumepona, kwa kuchubuliwa kwako sisi tumepona. Ulisema tukutwike madhaifu yetu, tukutwike madhaifu yetu, tukutwike mizigo yetu. Bwana, tunakuja, tusiondoke na mizigo tuliokuja nao, tusiondoke na mizigo, tusiondoke na mizigo. Tunakuomba Jehova, Jehova, Yesu, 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 achilia nguvu, achilia nguvu, achilia nguvu iliyo ndani ya jina lako, achilia uwezo, achilia uwezo, achilia uwezo ulio ndani ya jina lako, achilia nguvu, achilia nguvu ulio ndani ya jina lako, achilia uwezo, achilia uwezo ulio ndani ya jina lako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Achilia nguvu, achilia uwezo, achilia nguvu, achilia uwezo. Udhaifu wowote juu ya miili yetu, udhaifu wowote juu ya miili yetu usiwe na nguvu tena, usiwe na nguvu tena. Damu yako ya Kalvari inene mema, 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 inene mema, damu yako ya msalaba
damu yako ya msalaba inene mema, inene mema, inene mema, inene mema, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Tembea Bwana, tembea katikati yetu, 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 tembea, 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 tembea Jehova, tembea kwenye fahamu zetu zilizopigwa na shetani, zilizopigwa na shetani, zilizopigwa na shetani, zinazosema hakuna kitakachozalisha, hakuna kitakachozaliwa. Tumeomba sana, ndio leo kitokee. Tumeomba sana, ndio leo kitokee. Tunakataa hayo mawazo ya kishetani, tunayakataa, tunayakataa, tunayakataa. Mungu liha, tunakuomba utembee katika yetu, tembea katika yetu, tembea katika yetu, tembea katika yetu, tembea katika yetu. Utazame Baba udhaifu wetu, utazame madhaifu, utazame madhaifu, utazame magonjwa, utazame magonjwa, utazame magonjwa. Magonjwa si kitu kwako, magonjwa si kitu kwako, magonjwa si kitu kwako. Ulipotundikwa msalabani, ulitundikwa na madhaifu yetu, ulitundikwa na magonjwa yetu, ulitundikwa na unyonge wetu, ulitundikwa na madhaifu yetu. Madhaifu, kwa nini tuendelee kubeba unyonge wetu? Kwa nini tuendelee kubeba madhaifu? Kwa nini tuendelee kubeba unyonge? Baba, tunakataa, tunakataa, na ndio maana tunakata rufaa, tunakata rufaa kwako, tunakata rufaa kwako dhidi ya magonjwa, tunakata rufaa kwako dhidi ya dhuluma, tunakata rufaa kwako dhidi ya maonezi, tunakata rufaa kwako dhidi ya utekaji, tunakata rufaa kwako dhidi ya maonezi, dhidi ya dhuluma, tunakata rufaa kwako katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Ya Baba, tusiyoyaweza wewe unayaweza, unaweza, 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 unaweza kurudisha hali ya mtumishi, unaweza kurudisha hali ya mtumishi Yohana, unaweza kurudisha hali ya mtumishi Dani, unaweza kuondoa udhaifu kwa mtumishi Dani, unaweza kuondoa udhaifu kwa mtumishi Yohana, unaweza kuondoa udhaifu kwa mtumishi Yohana, unaweza, unaweza kuondoa dhuluma inayoendelea Tanzania, unaweza, unaweza, unaweza kuleta ukombozi, unaweza kuleta ukombozi wa taifa letu, ili Bwana waliokuwa kama wakimbizi wakarejea katika miji yao, wakarejea katika miji yao. Baba, Baba, tembea, tembea katikati yetu, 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 tembea, tembea Jehova, tembea Jehova, tembea Jehova, tembea katikati yetu, tembea katikati yetu. Achilia nguvu, achilia uwezo, achilia nguvu, achilia uwezo, achilia nguvu, achilia uwezo, achilia nguvu, achilia uwezo, achilia uwezo katikati yetu. Tunaomba utembee katikati yetu, tunaomba utembee katika miili yetu, tunaomba utembee kwenye mioyo yetu, ikiwa iko mioyo inayozuia tusikutane na wokovu, ikiwa iko mioyo inayozuia tusikutane na ukombozi wako, tusikutane na ukombozi wa juu ya miili yetu. Bwana, tunaikataa roho kwa damu yetu, kwa damu ya Kalvari, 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 kwa damu ya Kalvari,
msalaba, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba. Iko nguvu ndani ya jina lako, iko nguvu ndani ya jina lako. Usiache kuita, usiache kulitaja, usiache kulitaja, usiache kulitaja jina la Bwana, usiache kulitaja, usiache kulitaja. Biblia anasema nami nikisema sitamtaja, ipo moyoni mwangu, kumekuwako kama moto wala siwezi kujizuia, wala siwezi kujizuia, wala siwezi kujizuia. Baba, tunakuita, tunakuita Mungu naweza, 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 tunakuita, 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 tunakuita. Tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa Baba, tuko hapa Baba, tuko hapa usiache kulitaja Bwana, usiache kulitaja jina la Bwana wa majeshi, usiache kulitaja, usiache kulitaja kwa unyonge wowote, usiache kulitaja. Hiyo ndio silaha yako, hiyo ndio silaha yako itakayomwangusha Goliati, hiyo ndio silaha yako itakayomwangusha Goliati. Usiache kulitaja, usiache kulitaja, usiache kulitaja jina la Bwana wa majeshi. Iko nguvu ndani ya jina lake, iko nguvu ndani ya jina lake, iko nguvu ndani ya jina lake, iko nguvu ndani ya jina lake. Usiache kulitaja, usiache kulitaja, usiache kulitaja, usiache kulitaja. Unapolitaja jina la Yesu unahitaja nguvu, unahitaja nguvu. Usiache kulitaja, usiache kulitaja kwa unyonge wote, kwa unyonge wote. Iko nguvu, iko nguvu inenayo mema juu yetu, iko nguvu iliyo ndani ya jina la Yesu inenayo mema juu ya maisha yetu. Usiache kulitaja. Daudi anasema, Daudi anasema wewe utanifia kwa panga na marungu, hivi ninakutia hiyo kwa jina la Bwana. Daudi anasema wao wanakuja, wao wanataja magari, wao wanataja majumba, wao wanataja pesa, wao wanataja majumba. Sisi tunalitaja jina lako, tunalitaja jina lako, tunaamini iko nguvu ndani ya jina lako, ipitayo nguvu ya magari, ipitayo nguvu ya silaha, ipitayo nguvu ya silaha za maangamizi, ipitayo nguvu ya pesa. Iko nguvu ndani ya jina lako, iko nguvu ndani ya jina lako. Daudi aliona, Daudi aliona hiyo nguvu, Daudi aliona hiyo nguvu, Daudi aliona hiyo nguvu, na ndio maana akasema kwamba wao wanataja magari, wao wanataja majumba, wao wanataja farasi. Sisi tunalitaja jina la Bwana, sisi tunalitaja jina la Bwana wa majeshi, sisi tunalitaja. Usiache kulitaja, usiache, usiache mpendwa, usiache. Nakusihi kwa huruma za Bwana, nakusihi kwa huruma za Bwana, kwa unyonge wote, usiache kulitaja, usiache kulitaja, usiache kulitaja jina la Bwana wa majeshi. Hiyo ndio silaha yetu, hiyo ndio silaha yetu, hiyo ndio silaha yetu, hiyo ndio silaha ambayo Daudi alitumia kumwangusha Goliati. Hiyo ndio silaha ambayo Daudi alitumia kumwangusha Goliati. Huyo Goliati unayemwona kwenye maisha yako, huyo Goliati unayemwona ndani ya moyo wako, huyo Goliati unayemwona ndani ya mawazo yako, ataangushwa kwa jina la Bwana, ataangushwa kwa jina la Bwana, ataangushwa kwa jina la Bwana. Wala ataangushwa kwa mikakati yako binafsi, wala ataangushwa kwa mipango yako binafsi, wala ataangushwa kwa mikakati yako binafsi. Huyo Goliati unayemwona kwenye maisha yako, huyo Goliati unayemwona kwenye maisha yako, Daudi alimwangusha kwa jina la Bwana, Daudi alimwangusha kwa jina la Bwana. Akamwambia Goliati, wewe Goliati unanijia kwa panga na marungu, unanijia kwa fumbo,
unanijia kwa fumbo, mimi ninakujia kwa jina la Bwana, mimi ninakujia kwa jina la Bwana, mimi ninakujia kwa jina la Bwana. Iko nguvu ndani ya jina la Yesu, iko nguvu ndani ya jina la Bwana, iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu. Hiyo ndio tunayoichukulia hapa, hiyo nguvu ndio tunayoichukulia. Mpendwa, mipango yetu haitatusaidia, mipango yetu haitatusaidia, mipango yetu haitatusaidia. Hebu tulitaje jina la Bwana, usiache kulitaja, usiache kumtaja. Yeremia anasema kwamba nami nikisema sitamtaja, ndipo moyoni mwangu kumekuwako kama moto wako, wala siwezi kujizia, wala siwezi kujizia. Na wewe uenda moyoni mwako kuna moto unawaka, kuna moto wa mateso, kuna moto wa maumivu unawaka ndani yako. Litaje jina la Bwana, litaje jina la Bwana, litaje jina la Bwana. Iko nguvu iwezayo kututoa hapa, iko nguvu ndani ya jina la Yesu, iko nguvu ndani ya jina la Yesu iwezayo kututoa hapa. Iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu ndani ya jina la Yesu iwezayo kututoa hapa, iwezayo kututoa hapa. Iko nguvu, iko nguvu jamani, iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu iwezayo kututoa hapa, iwezayo kututoa hapa. Iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu iwezayo kututoa hapa. Iko nguvu iliyo ndani ya jina la Bwana wa majeshi. Iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu jamani, iko nguvu wapendwa iliyo ndani ya jina la Bwana. Iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu iliyo ndani ya jina la Yesu, iliyo ndani ya jina la Yesu, iliyo ndani ya jina la Yesu. Kwa kadri unavyolitaja jina lake, kwa kadri unavyolitaja jina la Yesu, ndivyo ile nguvu inavyozidi kutembea, ndivyo ile nguvu inavyozidi kutembea katikati yetu, ndivyo ile nguvu inazidi kutembea katikati yetu, inazidi kutembea katikati yetu. Jehova, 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 tunakuita, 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 tunakuita. Jehova, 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 hatuna mwingine, hatuna mwingine, hatuna mwingine Baba, hatuna mwingine, hatuna mwingine, hatuna mwingine, hatuna mwingine, hatuna mwingine. Tunakutazama, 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 tunakuita, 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 wewe ni nguvu zetu, wewe ni nguvu yetu, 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 wewe ni
nguvu yetu, wewe ni nguvu yetu. Tunakuita, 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 wewe ni nguvu yetu, wewe ni nguvu yetu, wewe ni nguvu yetu, wewe ni nguvu yetu, Jehova, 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 tunakuita, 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 achilia nguvu, achilia nguvu, achilia nguvu, achilia nguvu katikati yetu, achilia nguvu, achilia uwezo, achilia nguvu, achilia uwezo, achilia nguvu iliyo ndani ya jina lako, achilia nguvu, achilia nguvu iliyo ndani ya jina lako, achilia uwezo, achilia uwezo iliyo ndani ya jina lako, achilia uwezo, achilia uwezo, achilia uwezo, achilia uwezo, achilia uwezo, achilia uwezo, gusa maisha yetu, gusa maisha yetu, gusa unyonge wetu, gusa Bwana, gusa Bwana, gusa maisha yetu, gusa maisha yetu, gusa uwezo wetu, gusa magonjwa, gusa unyonge wetu, gusa viungo vyetu, gusa miili yetu, gusa miili yetu, kwa damu ya Kalvari, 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 tugusha, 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 kwa jina la Yesu, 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 tuko hapa, gusa Bwana, gusa Bwana, gusa maisha yetu, gusa maisha yetu, gusa miili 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 yetu, gusa Bwana, gusa Bwana, gusa Bwana, gusa Bwana, tuguse, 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 tumekuja kwako kutua mizigo, tumekuja kwako kutua mizigo ya magonjwa, kutua mizigo ya unyonge, kutua mizigo ya madhaifu, kutua mizigo ya unyonge tulionao. Baba, tunakuomba, tumekuja kwako, tumekuja kwako, tuliolemewa na mizigo, tumekuja kwako, tuliolemewa na mizigo. Baba, tunakuomba, usiondoke na mizigo, usiondoke na mizigo kama tulivyokuja nayo, usiondoke na mizigo kama tulivyokuja nayo. Baba, tunakuomba, Baba, tunakuomba, umtazame Goliathi, umtazame Goliathi kwenye maisha yetu, umtazame Goliathi anavyotutisha, anavyotutisha, umtazame Goliathi anavyotutisha, umtazame Goliathi anavyotutisha, anavyotanguliza maneno ya kwamba hilo tatizo halitaondoka, hilo tatizo halitaondoka, huo ugonjwa hautaondoka. Baba, tunamjia Goliathi kwa jina la Bwana, tunamjia Goliathi kwa jina la Bwana. Goliathi kuanguka ataanguka, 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 kama vile wake wa Naamani waliongea mbele ya Hamani, waliongea mbele ya Hamani ya kwamba ikiwa huyu unayesujudu mbele yake
ni wa uzao wa Wayahudi, ni wa uzao wa wakutao. Kuanguka utaanguka tu, kuanguka utaanguka tu. Ikiwa huyu ni wa uzao wa Wayahudi, ni wa uzao wa wakutao, ni wa uzao wa wakutao, vyovyote ulivyo na cheo chochote, vyovyote ulivyo na silaha zozote, vyovyote ulivyo na majeshi nyuma yako, kuanguka utaanguka tu, kuanguka utaanguka tu. Ikiwa Mordekai unayeinama mbele zako, ikiwa Mordekai unayeinama mbele zako, ikiwa ni wa uzao wa wakutao, ikiwa ni wa uzao wa wakutao, kuanguka utaanguka tu. Hamani, kuanguka utaanguka tu. Hata kama una majeshi nyuma, kuanguka utaanguka tu. Hata kama una cheo kikubwa Hamani, kuanguka utaanguka tu. Hata kama una heshima kubwa Hamani, kuanguka utaanguka tu. Ikiwa unagombana naye, ikiwa unagombana naye ni wa uzao wa wakutao, ni wa uzao wa wakutao, basi kuanguka utaanguka tu, basi kuanguka utaanguka tu. Baba, sisi ni wale wa uzao wa wakutao, sisi ni wale tunaokujia daima mbele zako, tunaokujia daima, tunaokujia daima tukisema, tazame Hamani, tazame Hamani alivyojitukuza, tazame Hamani anayepanga vita kwa wakutao, anayepanga vita kwa wakutao. Tazame Hamani aliyepanga kizazi chote cha wenye haki, kizazi chote cha walitajao jina lako. Tazame Hamani, tunamleta kwako, tunamleta kwako Hamani, tunamleta kwako Hamani. Tazame alivyojitukuza, tazame alivyojitukuza, alivyojitukuza juu ya wakutao, alivyojitukuza juu ya wakutao. Utazame mipango yake anayopanga usiku na mchana kutaka kukiangamiza kizazi cha wakutao, kizazi cha wakutao, kizazi cha wakutao. Baba, fanya jambo, fanya jambo juu ya taifa hili, fanya jambo Baba, fanya jambo Baba, fanya jambo Baba. Ndugu zake Hamani wakampa taarifa Hamani, wakamwambia Hamani ya kwamba ikiwa hawa wanaopigana nao, ikiwa hawa wanaopanga kuangamiza, kama ni wa uzao wa mchao, kama ni wa uzao wa mchao Bwana, kuanguka utaanguka tu. Hawajawahi kushindwa ile nguvu wanayohitaji, ile nguvu iliyo ndani ya kila Bwana wao, iliyo ndani ya kila Mungu wao, haijawahi kushindwa, haijawahi kushindwa. Nasi tunahitaji hiyo nguvu, tunahitaji hiyo nguvu, tunaichuchumilia hiyo nguvu. Tuko hapa, tunaichuchumilia hiyo nguvu, tunaichuchumilia hiyo nguvu iliyo ndani ya Chiloko, tunaichuchumilia hiyo nguvu isiyoshindwa, tunaichuchumilia hiyo nguvu isiyoshindwa, tunaichuchumilia hiyo nguvu isiyoshindwa, tunaichuchumilia hiyo nguvu isiyoshindwa, tunaichuchumilia hiyo nguvu isiyoshindwa. Tuko hapa, tuko hapa Baba, tuko hapa Baba, tunaichuchumilia hiyo nguvu isiyoshindwa, hiyo nguvu iliyo ndani ya jina lako isiyoshindwa, iliyomshikisha adabu Nebukadreza, iliyomshikisha adabu Nebukadreza zamani za kina Danieli, zamani za kina Danieli. Ile nguvu bado ipo hata sasa, hiyo nguvu bado ipo hata sasa, hiyo nguvu bado ipo hata sasa, hiyo nguvu iliyomshikisha adabu, iliyomshikisha adabu Nebukadreza, ile nguvu iliyomshikisha adabu Nebukadreza aliyekuwa ni rais wa dunia, aliyekuwa ni kiongozi wa dunia yote, lakini alishika adabu ndani ya nguvu, alishika adabu mbele zako, alishikishwa adabu na nguvu iliyo ndani ya jina lako, alishikishwa adabu na nguvu iliyo ndani ya jina lako. Hiyo ndiyo nguvu tunayoichuchumilia hapa, hiyo ndiyo nguvu
tunaichukulia hapa hiyo nguvu iliyomshikisha Adamu kama iliyomshikisha Adamu Nebukadneza, iliyomshikisha Adamu mfalme Herode, hiyo nguvu tunaichukulia hapa. Jehova, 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 tunaomba utusaidie, tunaomba Baba, tunaomba Mungu wa pekee, tunakuomba Baba, tunakuomba Baba, tunakuomba Baba, tunakuita
tunakuita, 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 tunakuita Mesia, tunakuita Mesia, tunakuita, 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 tunakuita Mesia, tunakuita Jehova, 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 utazame unyonge wetu, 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 tunakuita, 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 usinyamaze, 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 watoto wako tunakuita, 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 tunakuita Baba, tunakuita, wewe ndiye msaada wetu, wewe ndiye msaada wetu, wewe ndiye mponyaji wetu, wewe ndiye daktari wetu, wewe ndiye mponyaji wetu, wewe ndiye mkombozi wetu, wewe ndiye mkombozi wetu, wewe ndiye daktari wetu, wewe ndiye mponyaji wetu. Twende kwa nani? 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 Kama si kwako, twende kwa nani? Kama si kwako, twende kwa nani? Kama si kwako, twende kwa nani? Tupate msaada, twende kwa nani? Kuliko na huruma ya kweli, twende kwa nani? Kuliko na upendo wa kweli, twende kwa nani? Kuliko na huruma ya kweli, twende kwa nani? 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 Kwako kuna huruma ya kweli, kwako kuna huruma ya kweli. Baba, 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 usinyamaze Baba, usinyamaze Baba, sisi ni watu wako, sisi ni watu wako, sisi ni watu wako, sisi ni watu wako, tunakutegemea wewe, tunakutumaini wewe, tunakutegemea wewe, tunakutumaini wewe, tunakutegemea wewe, tunakutumaini wewe. Hatuna kwa kwenda, hatuna kwa kwenda, hatuna kwa kwenda, hatuna kwa kwenda. Msaada wetu ni wewe, msaada wetu ni wewe, tumaini letu ni wewe, tumaini letu ni wewe, uponyaji wetu ni wewe, uponyaji wetu ni wewe. Tunakuita, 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 kwako yako maneno yenye uzima, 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 yaliyotutoa, yaliyotutoa kwenye tabia chafu zile, yaliyotutoa kwenye magonjwa yale, yaliyotutoa kwenye maumivu yale, yaliyotutoa kwenye uchungu ule, yaliyotutoa
kwenye sintofahamu ile, yanaweza yakatutoa na hapa. Maneno yako yenye uzima yanaweza yakatutoa hapa. Kwako yako maneno yenye uzima, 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 kwako kiko kijito kitiririkacho, kwako kiko kijito cha utakaso, kwako kiko kijito cha utakaso, kwako kiko kijito cha utakaso, kinatiririka, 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 kijito cha utakaso, kinatiririka, kijito cha utakaso, kinatiririka, kwako yako uzima, kwako yako maneno yenye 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 uzima. We Baba, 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 turumie Baba, turumie, turumie, turumie Baba, turumie Baba, turumie, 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 turumie Baba, turumie, turumie Jehova, turumie Mungu wetu, turumie Baba. Hatuna kwa kwenda, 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 hatuna kwa kwenda. Tumekuja kwako, tumekuja kwako kutaka msaada, tumekuja kwako kutaka msaada, tumekuja kwako kutaka nguvu, tumekuja kwako kutaka nguvu, tumekuja kwako kutaka nguvu, maana neno lako linasema mtakeni Mungu na nguvu zake, mtakeni Mungu na nguvu zake, mtakeni Mungu na nguvu zake, mtakeni Mungu na nguvu zake. Tumekuja kwako, tunakutaka wewe na nguvu zako, tunakutaka wewe na nguvu zako, tunakutaka wewe na nguvu zako, tunakutaka wewe na nguvu zako. Jehova, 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 tuko hapa, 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 tunakuhitaji, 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 tunakuhitaji Baba, tunakuhitaji. We Baba, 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 tuko hapa Baba, tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa, tunakuhitaji, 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 tunakuhitaji Mungu usiyeshindwa, tunakuhitaji Mungu usiyeshindwa, tunakuhitaji, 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 ni kweli Baba, yako mengi yapunguka, yako mengi kwetu yapunguka, lakini twende kwa nani? Lakini twende kwa nani? Ni mengi yanapunguka kwetu, ni mengi yapunguka, yako mengi yapunguka. Uko unyonge mwingi juu yetu, uko unyonge mwingi juu yetu, yako mapungufu mengi juu yetu, lakini twende kwa nani? Twende kwa nani? Tukatokaswe. Twende kwa nani? Kuliko na kijito cha utakaso. Twende kwa nani? Kuliko na kijito cha utakaso. Kwako kiko kijito cha utakaso, kwako kiko kijito cha utakaso, kwako kiko kijito kinachotiririka, kitakasacho dhambi, kitakasacho dhambi, kitusafichayo mioyo,
utakasayo mioyo, kwako kiko kijito cha utakaso, kwako kiko kijito cha utakaso, kwa damu ya Kalvari, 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 kwa damu ya Kalvari. Tumekuja kwako, utusafishe, utusafishe, utusafishe maovu yetu, utusafishe mapungufu yetu, utusafishe mapungufu yetu, utusafishe uchafu wetu. Tumekuja kwako kujiosha, tumekuja kwako kujiosha, kufua mavazi yetu. Kwako kiko kijito kitiririkacho, kwako kiko kijito kitiririkacho. Tumekuja kwako kusafisha mavazi yetu, kama anavyosema katika Ufunuo 22 mstari wa 14, anasema heri wazifuao nguo zao, heri wazifuao nguo zao, wapate kuwa na ujasiri wa kuendea ule mji wa uzima, wapate kuwa na ujasiri wa kuendea ule mji wa uzima. Heri wazifuao nguo zao, heri wazifuao nguo zao, heri wazifuao nguo zao, wapate kuwa na ujasiri wa kuendea ule mji wa uzima, wa kuendea ule mji wa uzima. Tumekuja kwako, tumekuja kwako, tumekuja kwako kuzifua nguo zetu, tumekuja kwako kuzifua nguo zetu, ili tuwe na ujasiri wa kuendea mji wa uzima, ili tuwe na ujasiri wa kuendea mji wa uzima. Ni wanyonge hivi kwa sababu mavazi yetu ni machafu, ni wanyonge hivi kwa sababu mavazi yetu ni machafu, ni wanyonge hivi kwa sababu mavazi yetu ni machafu. Tumekuja kwako kusafisha maovu yetu, kusafisha mavazi yetu. Tumekuja kwako kusafisha mavazi yetu, tumekuja kwako kusafisha mavazi yetu. Tusafishe, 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 tusafishe. Safisha Bwana, safisha Bwana, safisha Bwana, safisha Bwana unyonge wetu, safisha Bwana, safisha Bwana, safisha Bwana, safisha Bwana kwa damu yako, kwa damu yako Kalvari, kwa damu yako Kalvari. Tusafishe kwa damu yako Kalvari, tusafishe kwa damu yako Kalvari, tusafishe kwa damu yako Kalvari, tusafishe, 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 tusafishe. Kwako kiko kijito kitiririkacho, kwako kiko kijito kitiririkacho, kwako kiko kijito kitiririkacho. Tumekuja kusafisha mavazi yetu, tumekuja kusafisha mavazi yetu, kama ilivyoandikwa katika Ufunuo 22 mstari wa 14, anasema heri wazifuao nguo zao, heri wazifuao nguo zao, wapate kuwa na ujasiri wa kuendea ule mji wa uzima, wa kuendea ule mji wa uzima. Jehova, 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 Jehova. Tumekuja kwako, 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 tunakuomba Bwana, tumekuja kwako, tumekuja kwako, tumekuja kwako, tumekuja kwako, tumekuja kwako, tumekuja kwako, Mungu wa huruma, tumekuja kwako, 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 tumekuja kwako. Tunaacha na wewe, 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 tunaacha na wewe. Hatuna msaada mwingine, hatuna kutusaidia, hatuna kutusaidia, hatuna msaada mwingine, hatuna msaada mwingine, hatuna msaada mwingine wa kututoa hapa tulipokwama, wa kututoa kwenye kizaidi. Tumekuja kwako, tumekuja kwako,
kwako, tumekuja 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 kwako, tunakuja kwako, tunakuhitaji, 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 tunakuita, tunakuita Baba, tunakuita Baba, tunakuita Baba, tunakuita Jehova, tunakuita Yesu, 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 tunaita nguvu, tunaita nguvu, tunaita nguvu iliyo ndani ya jina lako, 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 tunaita Yesu, tunakuita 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 Yesu, tutie nguvu, tutie nguvu, tutie nguvu, tutie nguvu mili yetu ya unyonge, tutie nguvu, tutie nguvu, tutie nguvu mili yetu ya udhaifu, tutie nguvu, tutie nguvu, tutie nguvu, tutie nguvu, tutie nguvu, tutie nguvu, tutie nguvu katika unyonge wetu, tutie nguvu, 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 tunanyenyekea kwako, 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 tunanyenyekea, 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 tunanyenyekea kwako, tunanyenyekea kwako, tunanyenyekea kwako, tunanyenyekea kwako, tunanyenyekea kwako, tunanyenyekea kwako, Messia, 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 Baba, tunakuomba Ebeneza, Messia, tunakuomba Ebeneza, tunakuomba Jehova, tunakuomba Baba, tunakuomba Baba, tunakuomba Yesu, Yesu tunakuomba, tunakuomba Ebeneza, tunaomba msaada wako, tunaomba msaada wako, tunaomba msaada wako, tunaomba msaada wako, Ebeneza tunakuomba, Ebeneza tunakuomba, Ebeneza tunakuomba, Yesu turudie Bwana, Yesu tusaidie Baba, Yesu turudie Bwana, Yesu tusaidie Baba, Ebeneza, Ebeneza Baba, Ebeneza Baba, Ebeneza Baba, Ebeneza Bwana, Ebeneza kwa pekee, Ebeneza Baba, Ebeneza Bwana, Ebeneza Yesu, Ebeneza Jehovah, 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 tunakuita, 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 tunakuita Baba, tunakuita, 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 tunakuita Messia, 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 Messia,
tunakuita Mesia, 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 tunakuita, tusaidie Baba, tusaidie Bwana, tusaidie Bene, tusaidie Baba, tusaidie Bwana, tusaidie Mungu, tusaidie Baba, tusaidie Baba, tusaidie Baba, tusaidie Baba. Yesu tunakuomba, tunakuomba Baba, tunakuomba Bwana, tunakuomba Bwana, tunakuomba Bwana, tunakuomba Bwana, tunakuomba Bwana. Ebeneza, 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 Yesu tusaidie, Yesu tusaidie, Yesu tusaidie Bwana, tunakuomba, tunakuomba Baba, tunakuomba Mungu, tunakuomba Bwana, tunakuomba Baba, tunakuomba Ebeneza, tunakuomba Baba, tunakuomba Baba, tunakuomba Baba, tunakuomba Yesu, Ebeneza, turumie Baba, turumie Bwana, unaweza kututoa hapa, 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 unaweza kututoa mizigo, unaweza kututoa mizigo iliyotulemea, unaweza kututoa mizigo iliyotulemea. Tunaamini katika nguvu iliyo ndani ya jina lako, tunaamini katika nguvu iliyo ndani ya jina lako, nguvu ile iliyotikisa adabu Nebukadneza, nguvu iliyomwangusha Goliati, nguvu iliyomwangusha Goliati inaweza kumwangusha Goliati aliye juu yetu, inaweza kumwangusha Goliati aliye juu yetu, inaweza kumwangusha Goliati aliye juu yetu, iliyomwangusha Goliati wakati wa mfalme Daudi, wakati wa mfalme Daudi, ile nguvu iliyomwangusha Goliati, iliyomwangusha Goliati, iliyomwangusha Goliati. Goliati yule aliyekuwa anajivunia silaha, aliyekuwa anajivunia silaha, aliyekuwa anajivunia mkuki, aliyekuwa anajivunia ngao, aliyekuwa anajivunia silaha nzito, lakini Daudi akasema, wewe unanijia kwa fumo, wewe unanijia kwa fumo, mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Tunamjia Goliati kwa jina la Bwana, tunamkabili Goliati kwa jina la Bwana. Goliati aliye juu ya maisha yetu, Goliati aliye juu ya maisha yetu, Goliati aliye juu ya maisha yetu, tunamjia kwa jina la Bwana, tunamjia kwa jina la Bwana, tunamjia kwa jina la Bwana. Goliati yule aliyejitutumua juu ya maisha yetu, Goliati yule aliyejitutumua juu ya maisha yetu, akidhani ya kwamba ana nguvu kuliko sisi, ana nguvu kuliko sisi, asijue ya kwamba iko nguvu juu yetu, uko uvuli juu yetu, uko uvuli juu yetu utakaomgeuza Goliati kuwa chakula cha ndege wa angani. Iko nguvu, uko uvuli juu yetu, uko uvuli wa Bwana, uko uvuli wa Bwana juu yetu, iko nguvu ya Bwana juu yetu itakayomgeuza Goliati kuwa chakula, itakayomgeuza Mnefili kuwa chakula, itakayowageuza wana wa Anaki kuwa chakula. Jehova, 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 tunakuita, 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 tunakuita. Utazame, utazame mabaya haya yaliyotukuta, utazame mabaya haya yaliyotukuta, utazame mabaya haya yaliyotukuta. Baba, tunakuomba utusaidie Baba,
tunakuomba utusaidie utazame Baba, mabaya haya tunakuomba yaliyotukuta. Baba, tunakuomba utazame mabaya haya yaliyotukuta. Utazame madhira haya yaliyotupata. Baba, msaada wetu watoka kwako, msaada wetu watoka kwako, msaada wetu watoka kwako. Utazame Hamani, utazame Hamani anayepanga kutuangamiza, anayepanga kutuangamiza, anayepanga kutuangamiza. Umtazame Hamani, umtazame Hamani anayepanga kutuangamiza kizazi cha wakuchao, anayepanga kutuangamiza kizazi cha wakuchao, kizazi cha wakuchao. Bwana, Bwana, tunakuomba umtazame Hamani, umtazame Hamani, umtazame Hamani anayepanga mabaya dhidi yetu, anayepanga mabaya dhidi yetu, anayepanga mabaya dhidi yetu. Umtazame Hamani huyu, umtazame Hamani wa Tanzania, umtazame Hamani wa Tanzania anayepanga mabaya dhidi yetu, anayepanga mabaya dhidi yetu, anayepanga mabaya dhidi yetu, anayepanga kutuangamiza. Baba, tunakuita, tunakuomba Jehova, tunakuomba uturumie, tunakuomba uturumie, tunakuomba uturumie, tunakuomba uturumie, tunakuomba utusaidie, tunakuomba Bwana, tunakuomba Bwana, mtazame Hamani anayepanga kutuangamiza, asijue sisi ni kizazi cha ukuchao, asijue sisi ni uzao wa ukuchao, ni uzao wa ukuchao, ni uzao wa ukuchao, ni uzao wa ukuchao, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Esta. Yule mke wa Hamani akamwambia Hamani, ikiwa huyu Hamani ambaye unainama mbele zake, ikiwa huyu Hamani unayepanga vita dhidi yake, ikiwa huyu Hamani unayepanga vita dhidi yake, kama ni wa uzao wa Wayahudi, kama ni wa uzao wa Wayahudi, kuanguka utaanguka tu Hamani, kuanguka utaanguka tu Hamani, wala sikutishi. Mimi ni mke wako, mimi ni mke wako, lakini ikiwa huyu unayepanga vita, ikiwa Mordekai unayepanga vita dhidi yake ni uzao wa Wayahudi, kuanguka utaanguka tu. Baba, sisi ni wa uzao wa kuchao, sisi ni uzao wa kuchao, sisi ni uzao wa kuchao, sisi ni uzao wa kuchao. Umtazame Hamani huyu, tunamleta Hamani kwako, tunamleta Hamani kwako. Utazame hila zake, utazame mipango yake, utazame mipango yake anayopanga dhidi yetu, utazame hila zake anazopanga dhidi yetu, utazame mipango mibaya ambayo Hamani anapanga dhidi yetu. Umtazame Hamani huyu, umtazame Hamani huyu aliyetuinukia, aliyefanya tuishi nchi yetu kama wakimbizi, tuishi katika nchi yetu wenyewe kama wakimbizi, tuishi kama watumwa, tuishi kama wakimbizi katika nchi yetu wenyewe. Sababu ni Hamani, sababu ni Hamani, chanzo ni Hamani, chanzo ni Hamani aliyesababisha tuishi kama watumwa katika nchi yetu wenyewe, tuishi kama watumwa katika nchi yetu wenyewe. Mtazame Hamani huyu, mtazame Hamani huyu. Jehova, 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 tunakuita, tunakuomba Bwana, tunakuomba Ebeneza, tunakuomba Baba, tunakuomba Baba, tunakuomba
Yesu tusaidie Baba. Tunakuita Bwana, tusaidie. Tunakuomba Baba, tunakuomba Jehova, tunakuomba Baba, tunakuomba Mungu, tunakuomba Baba. Yesu, tunakuomba Baba, tunakuomba Baba, tunakuomba Baba, tunakuomba Usiache kulitaja jina la Bwana. Iko nguvu ndani ya jina hilo. Uko msaada ndani ya jina hilo. Uko msaada ndani ya jina hilo. Iko nguvu ndani ya jina hilo. Usiache mpendwa. Iko siri kubwa ndani ya jina hilo. Usiache kulitaja. Siri ya mafanikio ya Daudi ni kulitaja jina la Bwana. Siri ya mafanikio ya Daudi, siri ya mafanikio yote ya Daudi ni kulitaja jina la Bwana. Usiache mpendwa, usiache kulitaja jina. Tunakuita kukutoa kwenye unyonge huo. Iko nguvu iwezayo kukutoa mzigo huo. Iko nguvu ndani ya jina la Yesu. Usiache kuita. Iko nguvu ndani ya jina hilo iwezayo kubeba mizigo yako yote. Iwezayo kubeba mizigo yako yote. Iko nguvu ndani ya jina la Yesu. Iko nguvu ndani ya jina la Yesu.
Tunaomba msaada wako Bwana.
msaada wako, tunaomba msaada wako Bwana, tunaomba msaada wako, tunaomba msaada wako Jehova, tunaomba msaada wako Baba, tunaomba msaada wako Mungu, tunaomba msaada wako Yesu, tunaomba msaada wako Jehova Yesu. Usiache kuomba, usiache kumwita. Iko nguvu ndani ya jina lake, iko nguvu ndani ya jina la Yesu, uko uwezo tunaojitumia kupitia hili jina la Yesu. Usiache kuomba.